«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Бывший. Элекке. Бывший вице-премьер. Элекке вице-премьер. Бывший вице-премьер. Элекке вице-премьер. Суд оправдал бывшего вице-премьера Башкирии Евгения Гурьева. Башҡортостандың элекке вице-премьеры Евгений Гурьевты суд аҡлаған. Суд оправдал бывшего вице-премьера Башкирии Евгения Гурьева. Башҡортостандың элекке вице-премьеры Евгений Гурьевты суд аҡлаған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».